Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas cov hmov thiab tshua ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Zoo siab ntau uas thov caw sawv daws rov qab los peb yuav kawm Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau hnub no. Es zoo siab txais tos peb cov uas nyob rau lub teb chaws twg, xws li teb chaws Amelikas, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog thiab lwm lub teb chaws uas muaj peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas peb muaj feem mloog internet los ntawm sab Facebook thiab YouTube. Es thov caw nej sawv daws txav los peb yuav kawm Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau hnub no. Es zaj kuv muab coj los rau peb sib cog kawm hnub no kuv muab tis lub npe hais tias txhob tso txoj kev tuaj koom pawg ntseeg tseg. Txhob tso txoj kev tuaj koom pawg ntseeg tseg. Es kuv ua siv nyob rau ntawm Henplais tshooj 10 nqe 25. Es ua ntej peb yuav nkag mus rau Vajtswv zaj lus qhuab qhia hnub no, es peb nyeem nyob rau ntawm Henplais tshooj 10 nqe 25, saib Vajtswv txoj lus qhia li cas rau peb. Nyob rau ntawm Henplais tshooj 10 nqe 25 nws hais li no hais tias, sawv daws yuav tsum tuaj ua ke mloog lus qhuab qhia, tsis txhob tso tseg ib yam li muaj qee leej tau tso tseg lawm. Nej puav leej paub hais tias twb yuav txog hnub uas Yexus rov qab los. Yog li ntawd peb ib tug haj yam yuav txhawb ib tug lub zog heev dua qhov qub. Peb thooj siab koom ntsws thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub uas koj tseem pub muaj sij hawm rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas ntseeg koj, es peb muaj sij hawm txav rov qab los kawm koj txoj lus nyob rau hnub no. Es thov koj foom pub rau zaj lus peb yuav kawm hnub no kom peb yuav khaws thiab cim thiab nco tau thaum peb tseem lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Es thov koj coj nyuag tus kheej kom nyuag yuav hais tej lo lus los ntawm koj tus ntsuj plig yuav txhawb tau cov ntseeg lub dag lub zog. Es yog ntawd peb thiaj muab zaj lus hnub no fij tso ntawm Tswv Yexus koj, peb thiaj thooj siab koom ntsws tuav Cawmseej Tswv Yexus koj npe thov. Amees. Yog zaj peb yuav kawm nyob rau hnub no ces kuv muab tis lub npe li kuv hais tias txhob tso txoj kev tuaj koom pawg ntseeg tseg. Nyob ntawm Henplais tshooj 10 nqe 25 uas peb twb nyeem tag los lawm. Txoj kev tuaj koom ua ke nrog rau pawg ntseeg yog ib qho tseem ceeb thiab yog ib qho zoo heev, uas peb ib leeg tuaj koom ua ke lawm peb ib leeg yuav txhawb tau ib leeg lub dag lub zog, peb ib leeg yuav pab tau ib leeg, ib leeg yuav ncawg ib leeg, thiab ib leeg yuav cia siab tau rau ib leeg. Yog li ntawd tus ntseeg yuav tsum tau tuaj koom nrog pawg ntseeg ua ke, es peb txoj kev ntseeg thiaj li yuav loj hlob. Yog tus ntseeg twg nws tsis kam tuaj koom nrog cov ntseeg ua ke, tsis ntev muaj ib hnub nws yuav tso Vajtswv tseg. Raws li Vaj Lug Kub no hais tias muaj qee leej twb tso Vajtswv tseg lawm. Es yog li ntawd, peb raws li Vajtswv txoj lus uas peb twb nyeem tas los lawm ntawd, nyob rau ntawm Henplais tshooj 10 nqe 25 uas Vajtswv tau cob ob teg hauj lwm rau peb ua. Tes hauj lwm thib ib yog hais tias peb yuav tsum tuaj ua ke mloog Vajtswv txoj lus qhuab qhia. Peb yuav tsum tuaj nyob ua ke mloog Vajtswv txoj lus qhuab qhia nyob rau Henplais tshooj 10 nqe 25e. Thiab qhov ob yog qhia hais tias peb txhob tso Vajtswv tseg li ib txhia tau tso Vajtswv tseg lawm. Nyob rau ntawm Henplais tshooj 10 nqe 25b. Es Vajtswv, peb yeej tig mus saib Vajtswv ob teg hauj lwm uas Vajtswv tau cob rau peb hais no, saib Vajtswv yuav qhia li cas rau peb thaum peb tseem ua lub neej nyob thiab peb txoj kev ntseeg ne, peb yuav npaj mus li cas. Nyob rau ntawm qhov ib uas yog hais tias peb yuav tsum tuaj koom ua ke mloog Vajtswv lus, mloog Vajtswv txoj lus qhuab qhia, mloog Vajtswv txoj lus qhuab qhia. Qhov e ntawm no peb yuav nug hais tias yog vim li cas thiaj li yuav tuaj koom mloog Vajtswv txoj lus ua ke. Peb yuav nug, peb los ntseeg Vajtswv lawm, peb yuav nug cov ntseeg, nug cov thawj coj, nug xib fwb, los peb nug peb tus kheej hais tias yog vim li cas peb los ntseeg Vajtswv peb yuav kom peb tuaj koom ua ke, nyob ua ke, sib txhawb dag txhawb zog. Peb nyob tom tsev xwb tau heev lawm los tsuas peb los ntseeg Vajtswv lawm xwb. Tiam sis Vajtswv txoj lus nws tsis hais li ntawd rau peb sawv daws. Es qhov ib ntawm no, nyob rau ntawm Proverbs los pom Paj Lug tshooj 27 nqe 17, Vajtswv txoj lus qhia li no tias, hlau hov hlau li cas, tej neeg ib leeg kawm ntawv ib leeg ib yam li ntawd. Peb ua neej nyob nej muab hov hlau coj mus hov ntoo yeej tsis tau, ntoo coj los hov hlau yeej tsis tau. yuav tsum hlau rov qab hov hlau nws thiaj li ntse xwb. Es yog li peb ua ib tug tib neeg lawm peb los ntseeg Vajtswv lawm, peb ib leeg yuav tau kawm ntawm ib leeg. Tsis yog hais tias koj los ntseeg Vajtswv lawm es koj yeej cia li paub paub hais tias ntseeg Vajtswv ne yuav ntseeg li cas thiab yuav zoo li cas, tiam sis koj tau tuaj nyob nrog pawg ntseeg koom ua ke, es koj thiaj li yuav paub hais tias txoj kev ntseeg ne, koj tig tom qhov coj dab coj qhuas los nyob rau ntawm sab kev ntseeg lawm ne, koj yuav ntseeg li cas, hlau hov hlau li cas lawm. Peb ntseeg Vajtswv los peb yuav tuaj kawm ntawm tib neeg es peb thiaj li paub txog txoj kev ntseeg. Qhov ob, nyob ntawm Henplais tshooj 3 nqe 13 qhia tias nej ib leeg yuav tsum niaj hnub pab ib leeg thaum peb tseem hu hais tias hnub no. Nej ib leeg pab ib leeg thaum peb tseem hu hais tias hnub no. Hnub no yog dab tsi? Hnub no yog thaum koj tseem muaj txoj sia lub zog nyob, koj tseem muaj pa ua tau pa, Vajtswv pub koj muaj dag muaj zog. Es peb niaj hnub ib leeg yuav tsum hlub ib leeg tiag tiag li, ib leeg yuav tsum pab ib leeg tiag tiag li, ib leeg yuav tsum ua zoo rau ib leeg tiag tiag nyob rau hnub no. Es peb tsis paub tias tag kis ne, Vajtswv puas pub koj nyob txog rau tag kis lawm, Vajtswv puas pub koj nyob txog rau lwm xyoo lawm. Es yog li ntawd, nyob hnub no koj muaj dab tsi pab tau lwm tus, yeej meem nqis tes pab hnub no, es txhob tso tseg tsam tsis muaj sij hawm koj pab lwm tus lawm. Es qhov peb, nyob ntawm Kalatias tshooj 5 nqe 13 nws qhia hais tias cov kwv tij, qhov uas Vajtswv tau xaiv nej cia lawm, twb yog nws xav kom nej muaj txoj kev phooj ywg. Tiam sis nej tsis txhob muab txoj kev phooj ywg ntawd ua nej txoj hau kev mus ua kev phem kev qias. Nej yuav tsum sib hlub, ib leeg txaus siab hlo rau ib leeg. Vajtswv txoj lus nyob ntawm Kalatias tshooj 5 nqe 13 no Vajtswv yeej qhia cov kwv tij, qhov no xwb Paulus sau mus rau cov ntseeg nyob hauv Kalatias cov kwv tij, qhov Vajtswv tau xaiv nej cia lawm, koj los tom txoj kev coj dab coj qhuas los rau ntawm kev ntseeg Vajtswv, yog Vajtswv xaiv koj cia lawm, thiab nws xav kom nej los muaj phooj ywg, nej ua phooj ywg. Tiam sis thaum nej ua phooj ywg lawm, nej tsis txhob muab txoj kev phooj ywg ntawd coj mus ua kev phem kev qias. Raws li kuv pom thiab kuv paub peb ib txhia ntseeg, nyob lwm qhov kuv kuj tsis paub tiam sis nyob rau peb lub teb chaws Amelikas ntawm no, koj mus ua hauj lwm lub company qhov twg, es koj yog ib tug nyob rau hauv pawg ntseeg lawm, es nws muaj kev phem kev qias sib yaum na, sib yaum coj mus kev phem kev qias kev nkauj kev nraug, tiam sis Vajtswv txoj lus hais tias nej tsis txhob ua li ntawd. Nej yuav tsum sib hlub, thiab ib leeg txaus siab hlo rau ib leeg. Sib hlub kev ua Vajtswv tes dej tes num, sib hlub kev ua phooj ua ywg, sib hlub kev noj kev haus, nyob ntau yam hauv koj lub neej es nej yuav tsum sib hlub mas. Qhov plaub, nyob ntawm Loos tshooj 12 nqe 13 nws hais tias, nej cov uas ntseeg Tswv Yexus Khetos, nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg, thiab ib leeg yuav tsum hwm ib leeg mog. Vajtswv txoj lus yeej qhia meej meej nyob ntawm Loos tshooj 12 nqe 13 no hais tias, nej cov uas ntseeg Tswv Yexus lawm, Khetos lawm, nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg. Peb ib leeg hlub ib leeg yuav hlub li cas? Thaum koj muaj mob, kuv nrog koj muaj mob. Koj muaj kev txhawj, kuv nrog koj kev txhawj. Muaj dab tsi nyob hauv koj lub neej es kuv nrog koj ua ke. Thiab ib leeg yuav tsum hwm ib leeg. Koj yuav tsum hwm kuv, kuv yuav tsum hwm koj, es peb thiaj nyob tau ua ke, ua ib pab ib pawg, ib yam li peb yog ib tug ntseeg ntawm tus Tswv Yexus tiag tiag li. Nyob ntawm qhov tsib, nyob ntawm Loos tshooj 15 nqe 14, xwb Paulus sau tsab ntawv no mus rau cov ntseeg nyob hauv lub teb chaws Loos hais tias, cov kwv tij, ib yam qhov sau, kuv paub hais tias nej yog cov uas muaj siab zoo. Thaum ntawd cov ntseeg nyob rau hauv nws muaj siab zoo, muaj kev txawj ntse, thiab ib leeg txawj qhia ib leeg. Xib hwb Paulus pom cov uas ntseeg nyob rau hauv Loos, lawv ib leeg muaj lub siab zoo rau ib leeg, lawv muaj txoj kev txawj ntse nyob rau hauv pawg ntseeg, thiab lawv ib leeg qhia ib leeg. Es xib hwb Paulus thiaj sau mus ntuas rau lawv kom lawv yuav tsum txawj sib hlub mog, vim rau qhov lawv yog Tswv Yexus Khetos tej tes tej taw. Es Tswv Yexus coj li cas lawm, es cov ntseeg yuav tsum caum Tswv Yexus qab es coj raws li ntawd. Ntxiv mus ntawm qhov rau ntawm no, nyob rau Efexaus tshooj 4 nqe 32, Xib Paulus sau ib tsab ntawv mus rau cov ntseeg nyob rau Efexus hais tias, nej yuav tsum ua siab dawb siab zoo, ib tug hlub ib tug, thiab ib tug zam txim rau ib tug, ib yam li Vajtswv twb zam txim rau nej cov uas ntseeg Tswv Yexus Khetos lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, Xib Paulus tsab ntawv tiam thaud yeej tseem nyob txog niaj hnub nim no, es coj los apply ua koj lub neej, coj los siv rau koj lub neej nyob rau hauv pawg ntseeg. Es peb yog ib co ntseeg lawm, peb yuav tsum muaj lub siab zoo mas. Peb yog ib co txawj ntse lawm, peb yuav tsum paub hais tias Vajtswv txoj lus zoo li cas tiag tiag. Peb ib leeg yuav tsum hlub ib leeg, thiab ib leeg zam txim rau ib leeg, ib yam li Vajtswv twb zam txim rau cov uas ntseeg Yexus Khetos lawm. Es koj nyob rau hauv pawg ntseeg, koj puas yog ib tug txawj zam txim rau lwm tus? Koj nyob rau hauv pawg ntseeg, koj puas yog ib tug txawj hlub lwm tus? Es ib tsoom ntseeg ntawm tus Tswv Yexus lub npe, peb nco qab ntsoov hais tias Vajtswv txoj lus nyob rau tshooj 5 nqe 24 es no, yeej qhia meej meej rau peb li ntag. Rau 25 es, Henplais tshooj 10 nqe 25 es yeej qhia meej txog txoj kev hlub ntawd yog li cas tiag. Es ib tsoom ntseeg sawv daws, Vajtswv txoj lus qhia hais tias yog peb ib leeg ib tug txawj hlub ib tug, peb yuav nyob tau ua ke. Peb tuaj nyob ua ke lawm, ib leeg yuav kawm tau ntawm ib leeg los, ib leeg yuav txawj pab ib leeg, ib leeg yuav txawj ua phooj ywg zoo rau ib leeg, ib leeg yuav txawj qhia ib leeg, thiab ib leeg yuav txawj zam txim rau ib leeg, ib yam li Vajtswv twb zam txim rau peb lawm. Vajtswv zam txim rau, Tswv Yexus zam txim rau peb li cas lawm, peb tau zam txim rau lwm leej lwm tus li ntawd. Es ib tsoom phooj ywg, koj yog ib tug los ntseeg Vajtswv lawm, es koj nyob rau pawg ntseeg ne, koj xav hais tias los nyob dawb nyob do, es koj tsis paub hais tias yog tom ntej zoo li cas, tom qab zoo li cas, es thov koj caw koj los mus siv cov lus Vajtswv qhia no, kom koj txawj txhawb lwm tus, txawj hlub lwm tus, txawj pab lwm tus, txawj ua zoo rau lwm tus, thiab lwm tus ua zoo tau rau koj, es thiaj nyob tau ua ke rau hauv ib pawg ntseeg. Es koj txoj kev ntseeg thiaj yuav tawg paj txi txiv, ua rau Vajtswv tau koob meej tiag vim koj, los ntawm koj tus cwj pwm, los ntawm koj txoj kev ua neej. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, es qhov ob, peb tsis txhob tso Vajtswv tseg li ib txhia uas tau tso tseg lawm. Muab qhov no tig rov qab los xav hais tias, kuv muab tig qhov hais tias yog vim li cas es cov tib neeg uas peb coj los ntseeg Vajtswv lawm, ib ntus lawm, lawv ho tso Vajtswv tseg lawm, lawv rov qab mus ua dab ua qhuas thiab, rov qab mus coj dab coj qhuas, mus coj lub neej qub lawm, es yog vim li cas tiag? Peb yuav nug koj, nug koj tus kheej hais tias yog vim li cas cov ntawd ho yuav rov qab mus ua dab ua qhuas, rov qab mus coj dab coj qhuas lawm. Es nyob rau ntawm Efexus tshooj 4 nqe 2, Vajtswv txoj lus kom peb txo hwj chim mog. Peb txo hwj chim, ua siab dawb siab zoo, thiab ua siab ntev. Thaum muaj ib txhia peb coj los ntseeg Vajtswv lawm, lawv xav hais tias peb yog ib co ua siab dawb siab zoo, nyob li Vajtswv txoj lus qhia ntawm Efexus tshooj 4 nqe 2 no lawm. Tiam sis hnub lawv los ntseeg Vajtswv lawm, peb ua tsis tau siab dawb rau lwm leej lwm tus, peb ua tsis tau siab zoo rau leej lwm tus, es lawv los nyob ib ntus xwb, lawv txawm thim rov qab mus coj dab coj qhuas thiab mus ua lub neej zoo li qub lawm. Es cov no yog cov uas nim no lawv los ntseeg Vajtswv lawv pom hais tias peb coj zoo, tiam sis hnub los ntseeg Vajtswv lawm peb coj tsis zoo li Vaj Lug Kub raws li Vajtswv txoj lus qhia, es lawv thiaj txiav txim siab thiab rov qab mus ua dab ua qhuas lawm. Es koj ne, koj puas yog ib tug uas nyob rau hauv pawg ntseeg, es koj txawj muaj lub siab dawb siab zoo, koj ua tau lub siab ntev rau lwm leej lwm tus? Koj rov qab xav koj tus kheej seb koj puas tau ua rau lwm tus uas tsis los ntseeg Vajtswv yog tim koj es khiav rov qab mus coj dab coj qhuas lawm. Qhov ob, nyob ntawm Maikha tshooj 6 nqe 8 qhia hais tias kom peb yog cov ntseeg, peb yuav tau ua lub siab ncaj, cog kev sib hlub kom ruaj khov, thiab ua lub neej txo hwj chim nrog rau peb tus Tswv Yexus sib raug zoo. Vajtswv txoj lus yeej qhia li no, tiam sis peb ib txhia ntseeg, peb tsis coj raws li Vajtswv txoj lus qhia li no. Peb ib txhia uas los ntseeg Vajtswv lawm, lawv thiaj li thim rov qab mus coj dab coj qhuas lawm. Es thaum lawv los ntseeg Vajtswv lawm, Vajtswv txoj lus qhia nyob ntawm Maikha tshooj 6 nqe 8 hais tias peb tsum lub siab ncaj. Tiam sis thaum lawv ntseeg Vajtswv lawm, lawv nkag rau hauv pawg ntseeg lawm, koj yog ib tug txiv tsev, koj pom lawv tus niam tsev, koj ua siab ncaj tsis tau rau lawv, koj pheej xav tias ua cas tus niam tsev ntawd zoo nkauj luaj li, cas yuav ntxim hlub luaj li. Ib yam peb cov niam tsev los pom tej tug txiv tsev los peb muab xav li ntawd hauv peb lub siab. Es ib txhia los nrog peb nyob ib ntus xwb, lawv khiav rov qab lawm, twb yog tim koj ua lub siab, tsis coj lub siab ncaj lub siab ncees. Coj kev sib hlub kom ruaj khov thiab ua lub neej kom txo hwj chim. Koj puas yog ib tug neeg uas muaj txoj kev sib hlub nrog rau lwm leej lwm tus, es kom lwm leej lwm tus muab txoj kev ruaj siab thiab khov kho rau koj hais tias koj nyob rau hauv pawg ntseeg es lawv los txog lawm koj yuav txhawb nqa lawv kom lawv coj lub neej ncaj ncees. Peb ua tsis tau li ntawd. Es ib txhia ntseeg Vajtswv lawm, lawv thiaj li thim rov qab mus coj dab coj qhuas lawm. Es qhov no ne, koj muab xav hais tias yog tim koj los yog tim tus khiav rov qab ntawd lawm, los yog tim leej twg? Es koj xav qhov no saib, koj ib tug tswv cuab uas ntseeg Vajtswv, koj lub siab zoo li cas nyob rau hauv pawg ntseeg? Koj puas coj lub siab ncaj ncees? Koj puas coj kev hlub rau lwm leej lwm tus uas thaum lawv los ntseeg Vajtswv lawm? Thiab koj puas txo hwj chim rau ntawm Vajtswv hais tias koj ntseeg Vajtswv lawm es koj txo hwj chim? Qhov peb, nyob Filipis tshooj 4 nqe 9 qhia hais tias, nej yuav tsum ua li tej uas nej kawm thiab tau txais los lawm. Tab sis thaum peb twb kawm ntau ntau yam nyob rau hauv pawg ntseeg, hais txog kev hlub kev zam txim, ib leeg hlub ib leeg, ib leeg pab ib leeg, ib leeg ua zoo rau ib leeg, ib leeg fwm ib leeg txo hwj chim, tiam sis peb kawm ntau npaum li cas los peb yeej tsis ua li peb kawm li. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub neej niaj hnub nim no yog ib qho muaj teeb meem rau txhua pawg ntseeg. Ntau pawg ntseeg tsis hais nyob rau qhov twg, feem ntau peb nyob rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, thiab lwm qhov teb chaws mas peb tsis tshua tsiv teb tsiv chaw, mas peb nyob ib pawg ntseeg ntawd peb tsis pom txoj kev ua tib neeg coj li. Tiam sis tshwj xeeb nyob li peb nyob rau teb chaws Amelikas no, nyob li kuv xwb kuv twb mus nyob plaub lub church lawm, thiab kuv xyoo 2002 rau 2004 ntawd, kuv ib tug tsav xwm nyob rau hauv koom haum txiv tsev ntawm hauv paus kaum Hmoob qhia txoj moo zoo, es kuv los interim los kuv los coj thawj txiv tsev qhov dej num tau peb plaub lub xyoo ntawd. Kuv yeej mus ncig thoob lub teb chaws Amelikas no txhua pawg ntseeg, kuv thiaj pom hais tias peb txoj kev coj noj coj ua ne, peb los ntseeg Vajtswv lawm tib neeg thim rov qab. Qhov ib, yog tim cov xib fwb. Qhov ob, yog tim peb cov thawj coj. Thiab qhov peb, thaum peb los ntseeg peb tsis mus koom pawg ntseeg, peb tsis paub txoj kev ntseeg hais tias zoo li cas. Peb cov xib fwb yog zoo li cas? Peb cov xib fwb, peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob thiab cov xib fwb nyob rau sab Asia ntawd, nej nyob rau qhov twg nej nyob qhov ntawd xwb. Tiam sis nyob li peb cov nyob rau sab teb chaws vam meej lawm, ib co xib fwb, nws mus nkag rau tej pawg ntseeg lawm, nws mus yaum tau ib pab uas yog nws pab lawm xwb, ces nws cia tsis hlub lwm cov li lawm. Es nws tsis xaiv nws pab nws tus los ua dej ua num, nws tsuas xaiv nws pab ntawd thiab pab ntawd thiaj li mloog xwb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov no qhov peb ua rau neeg thim rov qab. Muab tig los mus peb cov uas ntseeg Vajtswv lawm muaj tej qhov peb twb tsis txawj sib hlub li cov uas tsis ntseeg Vajtswv. Cov tsis ntseeg Vajtswv ib tug ploj ib tug tuag tag nrho lub zej lub zos tuaj pab. Tiam sis peb cov ntseeg nyob li lub teb chaws vam meej lawm, ib lub zos muaj plaub tsib pawg ntseeg nyob rau hauv, tuag txog koj pawg ntseeg, koj pam koj xwb, tuag txog kuv pawg ntseeg, kuv pam kuv xwb. Yeej tsis sib txhawb li, peb yuav cas coj tau tib neeg los ntseeg Vajtswv yog peb coj lub neej zoo li no xwb? Ib tsoom phooj ywg uas cov hmov thiab tshua, including lawv puas hais rau peb cov xib fwb, nej yuav chim rau kuv los nej chim nej, vim rau qhov no kuv twb pom los lawm, pom tseeb ntawm qhov muag, kuv tau paub hais tias leej twg tus twg coj li cas lawm. Es peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, xav kom peb yog ib tug, peb yuav txawj ua cov ntsev las tib neeg ntiaj teb li kuv twb qhia los lawm, ua lub teeb ci rau tib neeg ntiaj teb kom pom kev, es kom neeg ntshaw txoj kev hlub ib yam li tib neeg nqhis ntsev, es kom neeg xav siv txoj kev pom kev ib yam lub hnub, es kom peb yuav txawj ci rau leej twg tus. Qhov tsib, Qhov plaub ntawm no nyob ntawm 1 Yauhas tshooj 4 nqe 18b nws qhia tias tus uas tsis xav muaj txoj kev hlub nrog lwm tus, tus ntawd nws yeej tsis tau muaj txoj kev hlub. Qhov nws ntshai ntawd vim nws ntshai tsam raug txim. Peb los nyob rau qhov pawg ntseeg ib txhia nws tsis kam tuaj koom nrog pawg ntseeg vim nws tsis tau muaj txoj kev hlub, nws tsis tau paub hais tias txoj kev hlub li cas. Es thaum kawg peb qhia txog txoj kev hlub ces nws yuav ntshai tsam nws yuav raug txim, ces nws yuav thim rov qab mus coj dab coj qhuas lawm, rov qab coj mus coj lub neej qub lawm. Qhov tsib no, los ntseeg, lawv los ntseeg Vajtswv lawm, lawv tsis tau qhov lawv pab, vim rau qhov peb ib txhia tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj txheeb muaj ze, tsis muaj nkauj muaj muam, tsis muaj ib xeem ntawd nyob rau lub zej lub zos, es nws txiav txim siab los ntseeg Vajtswv. Es hnub no ntseeg Vajtswv lawm, es nws muaj mob muaj nkeeg, es peb tsis xav mus thov Vajtswv pab rau nws. Thaum nws muaj kev noj kev haus, peb tsis xav mus pab nws ua dej ua num. Thaum nws muaj ib siab ob qig rau nws tsev neeg ntawd lawm, es peb cia li tsis mus pab nws txhawb nws dag nws zog. Es nws los ntseeg Vajtswv nws twb xav tau kev pab ntau yam ntawm koj, ntawm pawg ntseeg, tiam sis pawg ntseeg yeej tsis pab nws, ua rau nws tu siab heev, nws thiaj li thim rov qab mus lawm. Es ib tsoom phooj ywg uas cov hmov thiab tshua ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe, kuv thov nqua hu peb cov uas yog xib fwb, peb cov uas yog thawj coj, peb cov uas yog paub Vajtswv zoo lawm, peb nco qab ntsoov hais tias peb los ntseeg Vajtswv lawm, peb tsum faib peb txoj kev hlub rau lwm leej lwm tus thiab. Peb tsum faib peb txoj kev yuav ua zoo rau lwm leej lwm tus thiab. Muaj ib zaug kuv feel guilty los kuv tu siab txog niaj hnub no. Kuv mus nyob rau North Carolina, kuv muaj ib tug kwv tij Xias nyob rau pem. Kuv los mus koom lawv ib pawg ntseeg, lawv hais tias kev txawj nyuj tsu, koj rov qab muab Vajtswv, lwm lub vas thiv koj rov qab tuaj muab Vajtswv txoj lus rau peb. Kuv tias tau kawg. Lwm lub vas thiv, lub vas thiv tom qab ntawd, kuv tau rov qab muab Vajtswv txoj lus rau pawg ntseeg. Mus no rau pem yog 4 xuab moos tawm caij tsheb mus. Muaj ib tug txiv tsev los hais rau kuv hais tias thaum peb lawb ntawd lawm, muaj ib tug txiv tsev los hais rau kuv hais tias kev txawj nyuj tsu, kuv tus ntxhais mus yuav txiv lawm, kuv xav kom koj rov qab tuaj koom kuv rooj tshoob. Kuv cia li teb rau nws hais tias thov txim ntau, kuv twb tuaj ob lub vas thiv sib law liag lawm, es ntshe kuv tuaj tsis tau rau koj lawm. Es koj txhob xav li cas. Niaj hnub no kuv xav txog, kuv tu siab qhov hais tias ua cas nws twb xav tau kev pab tag mus es kuv tseem tsis mus. Ua ntej thaum kuv mus qhia lub vas thiv kuv mus qhia ntawd, nws kuj nrog kuv tham hais tias kev txawj nyuj tsu, koj zaj lus qhuab qhia hnub no yog qhov tseeb rau peb. Yog paub tias kuv los ntseeg Vajtswv, kuv nyob rau pawg ntseeg no, kuv yeej tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj txheeb muaj ze, kuv a xais kom hauv pawg ntseeg pab kuv xwb. Es lub vas thiv tom qab kuv mus qhuab qhia ntawd, tus nws hais li ntawd rau kuv, kuv txawm cia hais tias kuv tuaj tsis tau. Qhov no kuv tu siab heev rau kuv tus kheej hais tias txawm yuav deb npaum li cas los lawv muaj kev cia siab lawm kuv tau mus pab lawm, tiam sis kuv mus pab tsis tau. Qhov no ib qho chaw ua rau kuv tu siab. Es peb ib tsoom ntseeg, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thaum lawv xav tau kev pab ntawm koj lawm, koj cia li pab mog. Thaum lawv xav tau kev hlub los ntawm koj lawm, koj cia li hlub. Tsis txhob tos txog tag kis, hlub hnub no ntag. Es kom peb nco qab ntsoov hais tias ob zaj peb kawm dhau los no lawm, zaj peb kawm dhau los no lawm muaj ob yam, ob teg dej num uas Vajtswv muab cob rau peb. Qhov ib, peb yuav tsum tuaj ua kev mloog Vajtswv txoj lus qhuab qhia, es nyob rau ntawm Henplais tshooj 10, 25e, thiab qhov ob, peb txhob tso Vajtswv tseg li ib txhia uas twb tso Vajtswv tseg lawm. Es nyob rau ntawm Henplais tshooj 10 nqe 25b, es peb txhob tso Vajtswv tseg. Txawm peb yuav nyuaj npaum li cas, peb raug lawv tsim txom npaum li cas los ua siab ntev, vim koj twb tsis yog tus ua rau lawv. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg uas cov hmov thiab tshua ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe, yog hais tias lub neej koj ntseeg Vajtswv dhau los lawm, koj twb hlub lwm tus, koj pab lwm tus, koj txo hwj chim, koj cawm tau lwm tus, yeej meem ua mog. Tsam ib ntsis koj tej koob hmoov koj ua ntawd lawm, Vajtswv yeej khaws txhua yam cia. Es txog hnub kawg koj yuav tau txais koj cov koob hmoov ntawd rov qab los, es koj yuav tsis xiam sij hawm mog. Yog peb ib leeg tus twg ho tsis tau pab li tuaj koom pawg ntseeg tag rov qab mus tsev, es tuaj zaum nram qab twb tsis tau lawb los yus twb mus tsev lawm, es pawg ntseeg muaj dej muaj num dab tsi tos tshawj, tos tsev pe hawm Vajtswv, es koj yeej tsis tau mus pab, tsis hais kev noj kev haus, kev tshoob kev kos, kev ploj kev tuag. Pib hnub no mog, es txhob thim rov qab vim koj los ntseeg Vajtswv lawm, koj twb tau lub pov haum zoo tshaj nyob rau hauv koj lub neej, es koj twb tau txoj kev ncaj rau koj lawm, txoj kev tau zoo rau koj lawm, es thov txhob thim rov qab, es coj koj lub neej caum Vajtswv qab tiag tiag. Niaj hnub nim no, tsis hais koj, tsis hais kuv, peb ntseeg Vajtswv lawm peb yeej raug txob raug thuam, raug hais tsis zoo, raug kwv raug tij cem, raug neej raug tsav ntxub, raug phooj ywg tso koj tseg tag, ces koj mob npaum li cas, tiam sis koj rov qab tig saib saum tus ntoo khaub lig uas Tswv Yexus tuag theej koj txoj nqaij ntuag ntshav nrog, es nws txhiv koj kis npaum li cas, es koj ua puas tau li Tswv Yexus ua? Es yog koj twb los ntseeg Vajtswv lawm, txhob tso Vajtswv tseg, yeej meem tuav koj txoj kev ntseeg kom ruaj kom khov, es txog hnub kawg thiaj mus txog qhov chaw uas koj los thiab koj rov qab mus nyob rau koj qhov ntawd. Es kom peb nco qab ntsoov hais tias nyob ntawm Paj Lug tshooj 27 nqe 17 thiaj hais tias, hlau hov laus li cas, tej tib neeg ib leeg yuav tau kawm ntawm ib leeg li ntawd. Es thov nquas hu peb cov uas peb twb ho paub txog txoj kev hlub, txoj kev zam txim, txoj kev sib hwm, kom peb rau siab. Ho peb cov peb ho tsis tau pib, es pib hnub no ntag, vim tsis muaj sij hawm rau koj, tsis muaj sij hawm rau kuv, tsis muaj sij hawm rau peb sawv daws yuav rov qab tig rov qab los thov Vajtswv. Peb teb chaws, nyob rau lwm lub teb chaws, lo lus kuv yuav hais no yog ib lo lus uas nyuaj thiab peb hais tsis tau. Tiam sis nyob rau lub teb chaws Amelikas los teb chaws vam meej no, kev tshaj tawm, yog koj tsis tau los ntseeg Vajtswv, lawv hais tias yog hmo no koj tuag ne, koj mus qhov twg? Lawv nug lo lus no. Tiam sis nyob rau peb sab neeg Asia, nug lo no tuaj qaug. Tiam sis nyob teb chaws vam meej thiab sab hnub poob no, lawv mus tshaj tawm lawv hais tias koj tsis los ntseeg Vajtswv, yog hais tias hmo no koj tuag ne, koj paub tias koj mus qhov twg? Qhov no yog ib qho cia rau koj xav. Tsis yog kuv ntuas koj cem nej, tiam sis nej xav hais tias qhov no puas yog ib qho tseeb nyob rau lub neej uas peb los ntseeg Vajtswv. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb ib tsoom ntseeg, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tsis hais cov nyob rau teb chaws twg, es nej tig los mloog zaj lus qhuab qhia no lawm, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus. Es peb mam rov qab sib ntsib dua lwm lub sij hawm rau puag lwm zaj lus qhuab qhia, es peb koom siab thiab thov Vajtswv ua ke. Vajtswv uas yog peb leej txiv, peb thov qhuas thiab hwm koj, es koj pub peb ua tau pas, peb muaj lub qhov ncauj hais tau lus, peb muaj lub pob ntseg mloog tau koj txoj lus. Es thov koj txoj lus hnub no yuav qhib peb lub siab lub ntsws, kom peb paub hais tias peb los ntseeg Vajtswv lawm, peb yuav txawj ua siab zoo rau lwm tus, txawj hlub lwm tus, txawj pab lwm tus, txawj txo hwj chim rau lwm leej lwm tus. Thov koj foom pub rau cov uas xyem xyav uas los ntseeg Vajtswv lawm, ho tsis tuaj koom pawg ntseeg kev thov Vajtswv, kev pe hawm Vajtswv, thiab kev dej num nyob hauv pawg ntseeg. Es koj txhawb txhua tus lub dag lub zog, kom lawv yuav thim xav thiab lawv yuav paub hais tias txoj kev ntseeg koj ne muaj nuj nqis thiab muaj qab hau npaum cas lawv lub neej, es kom lawv yuav pib hnub no, es tsis txhob tos txog tag kis tsam tsis muaj sij hawm lawm. Es tsis txhob thim rov qab, vim txoj kev thim rov qab yog ib txoj peb yuav rov qab mus coj lub neej qub, yog qhov muaj kev nyuaj siab rau peb lub neej. Es peb thiaj muab txoj lus hnub no thiab peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob txhua qhov txhia chaw fij tso ntawm peb tus Tswv Yexus, es peb thoob siab koom ntsws tuav Cawmseej Tswv Yexus koj npe thov. Amees.